Awu mntanam. Haleluya. Molo, molo tatam. Ninjani na? Ngiyaphila kade njani? Kuhle mani uThixo usigcinile. Uyatshisa. Eh, Uyandibona ndibaleka amanzi. Baleka amanzi mntanami, baleka amanzi. Ndiloo nto. Ewe mani. Uyandibona uba ndibaleka amanzi. Utshi ushi kuyatshisa. Oh mani ukhona umama. Hayi ukhona. I think kodwa tata ndiyazi. You're not sure? Khona. Not Oh sure. mntanam, ubungandikrobela yena? Okay. Cela mntanam mani. Kandikrobela umama. Okay, Awusiso, ta. awusiso. Ngachopha apha phansi. Kulungile mntana mntana. Kulungile mntana. Mande emhlabeni wakho more special xa sihamba nawo sesiphila ke by the grace of God. Hayi sana boss. Andisayiqondi le mfundisi. Ikhona into aphezu kwayo lo tata. Why? Sana lo tata nakulapho uphethe amablomo. Uphethe ziflowers uskime umanzi. Hayi mani simleni ubuyadlula wethu into. Udlula phi? Udlula phi ethe mandikubisa? Udlula phi ethe mandikubisa? Uskimile, awundiva ndithini? Ukunxibele isuti. Ufake laa blazer yinxibe apha emtshatweni. Yishayina inegold. Yho, hayi hayi ithandikho mani simlu. Hayi ndizokwazi ndizawukho. Hayi simbulela ithandikho. Mama, kunini thetha apha nam? Zathi akukho njani kodwa ndihlela apha erumini. Hayi uthithi usacinga into yoba mawundifowunele waqonda uba mawuzoxela hamba torho. Yho, Mama, Simbulela anakrarha kamfundisi mna. uyambona lo tata? Uzathi uba akhange ndiyithethe. Uzathi akhange ndiyithethe. Yinto? Yho, yothi uyintoni? Awubona lo tata ekufuna mama. Hayi hayi wethu, zamthini umfundisi mna. Zabathini abantu abadala? Hayi mama. Hayi hayi. Ixesha labo baxhego mna. Azobila phezu kwam. Hamba wethu. Sikimele ke loo nto. Yho. Shit. Amaxhego mna. Mfundisi, hayi ke umphosile tata, bendicinga ukhona. Ethe kanti uphumile, andimazi ke Uphumile. uyephi. Oh Nkosi yam. Akhangathi uba ngabe ubheka ngaphi. Ah, khangatsho Oh, inoba man. uphume ngoku ndiserumini. Ulapha ehlabathini. Ewe, Nkosi yam. mfundisi. Awu, mntanam. Hey, waskima mfura. Usiyabuya emabhasweni? Ah, le ndlela ndihamba ilapha entliziyweni. Ilapha entliziyweni ozivele ngenye imini wena uyibone uba le ndlela ndiyihambayo uba ilapha. Uzokothuka xa ivela le ndlela ndiya kuyo. Oh. Uzokothuka because ilapha ngaphakathi mntanomntanam, apha ngaphakathi entliziyweni mntakamyeni. Le ndlela ndiyihambayo yokothusa ngenye imini. Wathi Ii-flowers zona esiya nazo athi entliziyweni. entliziyweni. Indlela Yonke into, yentliziyo. indlela yentliziyo. Oh. Uzokothuka mntanam ngenye imini. Hayi, ndizawuxelela ke. Ndichazele mani umama, Hayi, babe ndilapha ndihamba le ndlela yentliziyo. Hayi, ungahambi. Ilapha ehathini mntanam. Nantsi intliziyo le. Hayi, ndizamxelela. Intliziyo injalo. Oh, Thixo. Ewe tatam, hayi ke tata ungaphuma Ube kuhle mntanam. Ewe tatam, ndizamxelela. Okay, kulungile ke ta. Kulungile ke baba. Ewe. Kulungile mntanam. Okay ke tata, okay. Baby, baby. Yeah, my baby, baby. Ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo. Mfundisi, Jeya. Jeya. boy. Ndibethwa Jeya yimimoya for ilize. Ndambele ilize kule mimoya Jeya ivukuzayo. Kule mimoya ndambele ilize. Yima yima mfundisi, khami khami khami. Uthethe kum asebenzanga eza flowers. Jeya ndithi kuwe ndihambele ilize kule mimoya ivuthuzelayo. Iiflowers ezi Jeya khange zifike esandleni sikaMary Jeya. Khange zifike esandleni sikaMary ezi flower Jeya. Khange zifike. Mfundisi, mfundisi, cela ungimamele. Ndinayo into ethi uyamoyika uMary, but ndimamele. Yabona ngoku ndawunyanzeleka ndingene ngokwam ngoku. Khayekele kum le nto. Ndingene ngokwam ngoku lapha. Ukuyingena kuthini, Jeya? Mamela ke mfundisi, ndiza kwenzeka ngoku siyatheka. Ndizawude ndibuyile kwala pha, ubuya kwalo kuyavaleleka yonke into. Kaloku Jeya, uthando akukwazi ukulurobha uthando Jeya, uthando akukwazi ukulurobha uthando. Asikwazi Jeya uba ngoba bokuqala ungena ezulwini singamaphara kuba sirobhe uthando. Asikwazi ulurobha uthando Jeya, asikwazi. Mfundisi, uyayibhuda yonke le. Kuthini ibhuda Jeya? Asimrobhi apha. Kanti Asimrobhi Mary. Mary is called laa nto, it's called comfort. You comfort her. Msondeze mfundisi, uncokole naye kakuhle. Cacisa ukhamfathi Jeya. Uzawuthetha naye ngendlela erayithi, ethobekileyo. Mary, ndiyakuthanda. If unengxaki za kum ndikhona. Nkosi yam. I'll be your shoulder. Beyishoulder yakhe to cry on. Akhayele kuwe mfundisi. Msondeze. Kumkhamfatha oko. Uyamkhamfatha mfundisi. Umthobe ehle emsindweni, aye kuba nengxaki mfundisi. Uyangena pha. Then sithi yekele kum le nto mfundisi. Yenze ngokwam le nto. Siyakwenzeka le nto. Mary funeka ezilapha. Hayi Jeya, zobona ngawe ke ngale mikhamfatho yakho mntanam. Zobona ngawe Jeya. Hey madoda. Hlungu le nto likuyo Jeya. We have to Nazi iflower. Nazi iflower mntanenkosi. Nazi iflower. Sanyanzeleka simfumane uMary. Ndaphelelise. Nazi iflower. Sijonge uba ntle kwazo. Ndaphelelise Jeya. Imizamo yam. Ah, relax. Asifikanga. Kulo mntu besithi ndiya kuye. Phola. Thembele ngawe Jeya. Ngeke ndathi kuwe there are many ways to kill a cat. Sibana worry. Sombiza ikati Jeya. Sombiza ikati Jeya. Sombiza ikati. Sokumbiza uMary ikati Jeya. Okay mfundisi. Hayi. Siyam. So phela. Kodwa ndithembele kuwe mntanam. Thembele kuwe Jeya fondini. Thembele kuwe hlo. Mfundisi, we don't have time. Asinalo ixesha thina. Asinalo ixesha. Ngoku funeka isathekile ngoku. Isathekile Mary. Let it come true. Marasafika qala umbheka ugazi ubalekile, ugazi ubalekile, umbheka ugazi ubalekile. Bebethi sazala marasafika qala umbheka ugazi ubalekile, ugazi ubalekile. Hayi yabo ihlo ngoku, hayi ngathi ndidiniwe ngoku ngoku lo Disemba mo. Hayi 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 hayi, sekutyile ihlo, andifuni uphosisa, ndibutyile bayonyama butywala moro, and uba ndikho semgidini ndisemsebenzini okanye mhlawumbi ndiqabula loo 2 beers okanye ndihleli nobani, ye fondini, unantsika uba ujolo wakhupha le ntwana yakhe fondini, and le ntwana yakhe kasiyicula nosomagwazi. Le ntwana ithathwa ngenantsika ngeplane ihlo, duku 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 ihlo, zasicula nosomagwaza, yeza le ntwana yalenda fondini phaa le ntwana. Safika ke nathi, sathi sifika sayikhona le ntwana, seyifike ngale olopreni, sabe siqonda ha hayi, azaqala uyibona le into. And ke ngoku utywala kapha xa kuthiwa izinto kuthiwa ziiHennessy hlo, uyayibona iHennessy hlo fondini, then ngathi awundimamelanga nje Hayi le. ma Kwenzeka ntoni ngoku? Ndiyaziva nam ndimkhile ihlo, ndiyaziva nam ndimkhile. Yintoni? Yes, yazi ihlo, hey man. Kwenzeka ntoni kwetini? Hey man, amantombazana anjani ihlo? Like, can tell me for definition of the man. Kaloku ndilost ihlo, uthetha ngantoni xa bekutheni ngoku? Hama kwethini, khawuthethe. Hayi, understand ihlo, yazi. Uyajola ngoku ihlo? Hayi, ndicingisa yile nto kaMary. UMary, uMary, uMary bekubizile kanene, ibiphelele into yakho naye. He uMary, siyazi sisingcoli uMary. Yintoni ngoku ihlo? Sisingcoli uMary ngaphakathi, ne laa nto ayidingi sisizukulwana sakhe sonke. Ah, man, sothuka. Umnombo. Sothuka umntu ngolo hlobo fondini, yintoni ndiyakubuza? Ungayithini wena laa nto yenzeke kuyinto enje? Uyakufuna uMary ihlo, ufuna amatrasini. Ngaphandle Yinto kwamatlasi. ubuyifuna mosloyo. Ngaphandle kwamatlasi ihlo. Kwedini, uyathanda wena ube ndifuna nto ugrumba, kwenzeka ntoni? Yazi uMary ihlo, ayinguye lo Mary othi kum, heyi hlo, ndenza isinqalana, andifuna uxoka mani. Yazi Kwedini, ha mani, sude uqale ngokhala mani, thetha. Ah, ndizukhala. Yazi uMary, uMary uyangi ufonile mos ufoni nawo, ndaya phaa ndiyosabela. Ndiyakhumbula. Uyayazi mos indlela endingayo loo nto le. UMary ucela mna ihlobo uba mandihambe ndihambe ndiye ezilalini. Uyothi? Ndiyocenga lintwana. Uliya. Hayi hlo, so ekubiza nje ukubizela loo nto. Egqibe yenze yale ntwana yafa. Boom! Dead le ntwana. Phambi kwam le ntwana fele ezandleni. Uthi mboyicenga ezilalini. Uye ezilalini. Ndiyicenga ihlobo. Uzothini ke ngoku loo nto leyo ihlokozi? Hayi ingxaki luphezu kwayo. Hey hlobo. Uye ezilalini ke ngoku wena. Hayi bendithenga yokwenza ke ndiyinantsike ndike ndiyilandisele ingca ndizoyithetha nawe loo hlobo. Uyathanda uzifaka eentweni zabantu kwedini mna ndizawuxelela suzifaka but ke isekuwe sekuwe ihlobo. Mna ndakunqanda kudala ndizivasile ezam izandla. Okwakho kokwezandla ihlobo woyekwa wena. Yema. Hayi ndinaloo nto enjalo ihlobo. Yema ihlobo yintoba yintoni lena ingaka kule ntwana nguliya ayicengileyo? Hayi le mana andiyi-understandi le nto le cause adamleqa ezilalini. Yazi xa unomoya orongo ingaske umntu umgqibezele ufuna umnyathele entloko. Ngoku uzoyithini ke ngoku yonke le nto wena? Ndisidomta ndingacenga uMary aphinde azokubulala iyawuthi yam nosikuliya afele emakhaya uliya bhetere. Asembaleka emva kwenkomo mntakwethu. Ndamane ndisiya ndevizitha mna nethi for yena. And liya. Uyathanda uzifaka ndikunqanda qho mna. Hey, hlobo. Ngesingathethi ngoku. Hey, hlobo. Awunayo understand ice block ma. Hey, andiyazi ayithini. Hani khangele phaa hlobo. Akwedini uzothuma mna zithatha irandi usikhangele i-ice block. Eyi kwedini. Hawu mameli wena ndikunqanda qho qho qho. Ha man hlobo. Hey. But uMary andisamfuni man hlobo mna u-out kum man. Fuck loo nto leyo. But ndiphinde ndicingele intwana yam. I love you Leah lo. Abafundisi xesha lokwasinalo ya we have to attack. Yes. Masithi senzeka yonke le nto. Yes. Athi buyela ntwana phaya uMary ngowakho. And uMary xa umcomforta mfundisi ndifuna ube ndifuna usifile mani ungoyiki ungoyiki. Usiyam? Wenza wenza xela izinto efuneka uzenze. Wathatha la macebo jiya izinto wafundiswa ngubani? Dala dala ndisa. Dala ndisisa. No uzakwenza. Oh, Jeya. Iza kwenzeka. Mina ndizawuyenza ngoku ndizawuthatha wena xa Qoqo endlini kaYehova. Ah! Molweni. Mabrebe. Hey, tata. Awu, Bibiza. Ninjani? Kuhle mani uhamba kule mimoya. Hey, ingomhlaba manje. Ndiyayibona mani, ndiyayibona mani. Eh. Kuyiloo nto. Enkosi mfundisi. Brother Jay, Oh. uyaphila? Phileka mwana khondo. Oh, hayi Mwana nam ufresh. ndiyaphila. Ufresh. Ufresh. Oko ndingapha. Laa mcimbi. Laa mkhumbulo, laa mcimbi walaa nto yakhe. Sesihleka ngoku. Yeke. Ewe, kaloku iyenzeka laa nto wena into ebuhlungu ijike Yho. ibe yinto konwaba Tata, ngayo. you can say that on repeat and repeat. Hayi masithembe uyogilwa ngenye imini. Hey, tata. Uyogilwa, hayi. Uyogilwa ungabi nawari. Ngoku tata khange ude uye esibhedlele ke. Esibhedlele. Ewe, esibhedlele. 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 Ewe, mfundisi wam kaloku. Andithi wena bendikubonile. Usithi uya esibhedlele uyobona isihlobo sakho. Esibhedlele. Esibhedlele. Ewe, mfundisi. Hayi man. Hayi man B. Esibhedlele. Hey, hey. Hayi man. Hayi. Mna esibhedlele. To go is to see. Hayi man, esibhedlele mna. Oh, okay. Make tata ndikukhumbuze. Ubusithi iiflowers ezi usakuhlobo wakho Suka. esibhedlele. Hayi, hayi suka besa kum mani bendibha esibhedlele mna. Hayi thi Thixo. Thini khona usokosa kangaka? Yaguga. Yaguga mani, Thini, yaguga wena phini, yaguga. Yasile mani, bendisakwebe Esibhedlele, ndisakujeya mani, yaguga, ndiyagcina le nto esibhedlele. Ubrother J besesibhedlele. Ewe. Ami nokhupha izinyo. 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 Biloo nto. Benokhupha izinyo. Biloo nto. Uyandazi mos mina ndiyathanda ezinhle. Ndiyaguga. Ndiyathanda ezinhle. Yho, ndiyaguga nyhani bhingo. Oh, hayi madoda. Ubrother J ebeyokhupha izinyo esibhedlele. Yes. Walala esibhedlele. Ya. Wena waze wathini, wayothenga ii-flowers wamphathele esibhedlele. Uyava uba Exactly. ngubrother Jeya. Emfundisi uyabila. Uyava uba Ndiyakubuza into yokuba ubuyisele ubrother J ii-flowers esibhedlele. Uyava uba ngubrother Jeya lo, sine-connection nobrother Jeya yasemoyeni, ekunyanzelekile ke bi ndibonise inkathalo ngobrother Jeya, ndimphathele iflower. Yes, mfundisi. Yes. Loo nto. Exactly. Wathengela ii-flowers. Yiloo Exactly. nto. Uthengela mna. Brother Jeya. Uyandazi into endizithandayo, mfundisi. Uyandazi into endizithandayo. Ezinto Brother, esemoyeni. exactly. Into ezimphosa uyazazi. Phathela mphosa. Uyandazi mphosa yintoni. Oh. Ukhona problem? Hayi, hayi. Heyi, ndiyakuva. Heyi. Hayi, uphi? Bendingahlelanga. Okay. Bendingahlelanga. Okay. Uyaqonda Alright. Hayi, ndiyaleqa ndiya kuJoy City. Ndifuna bendisithi ndiyakhona kakade. Uyaqonda? Okay. Hey, hayi. Umoya phana. Ungalibali ubrother Jay uzifake evazini wethu, ungathi ziyabuna. Asibonge, sis. Ewe, okay, hallelujah. Danko. Oh. Betha nto lo mntana. Uhlenje ulapha, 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 ulapha. Khatsho unjani? Hayi, never. Hayi jonga, jonga. Hayi, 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 Sis, hayi. options. Jeya, Jeya. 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 Andifuna ukukhitshwa. Jeya. Andifuna ukukhutshwa phandle libandla. Jeya, never. Never. Ndacela nkosi yam. Ungangena ngusathana Jeya. Never. Nkosi. Angafikela ngusathana uJeya. Never. Never. Never kuphi? Never. Ungafikela ngusathana Jeya nkosi yam. Yo. Never. Never But Jeya. Inyani, inyani mfundisi. But never. Never. Kuphi? Usijongele indlela. Never Jeya. Never. Akumvu never Jeya. Never nkosi yam kuphi? Sikhawula nengxaki yakho. Ndithi never Jeya. Never. Kasiphinde. Never. Hamba Jeya. Qhubekisa never. Mfundisi. Never Jeya. Zama ucangana nawe impilo yakho apha. Shumani. Yes sis, gwala. Yho, umuntu oyika hlobo. Basuka. Kwafuneka ndidibene naye ngelaa xesha ndisasakhula. Yho, ndizambonisa indlela kwenziwa njani, kuthethwa njani amantombi. Azishumani mfundisi wam semncinci. First time baby ngiqala ukukubona, inhliziyo yami wena ushapa dishot, enasebusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho. Mama. Ndifuna into yakho usoloko uhlele wedwa apha ebhedini. Sana sisi uhlala nini nam? Iphi le nto bazosoloko ndigoqoza ndedwa apha kule ndlu? Yasimbulele. Akabonakali ungxaki. Tu. Oko ndihleli ndedwa mna. Hey. I'm sure lowo uthe nca enkazaneni. Ndiyamazi ke sani malume wakho uyoyiswa bobushushu. Ibikhona ifowuni yam, khe ndimfowunele. Oh. Ayisana voicemail. Ayiphume? Voicemail mntanam. Hayi andiyazi ke ngoku akundiphathela amanzi mani. Yho. Hello sisi. Hey, molo, molo, molo. All right wethu. Siyaphila mama, Nkosi njani wena? Oh hayi nam ndiyaphila, mamela mani. Andidlelanga nendivu. Ndiyambela lo mfazi ukhona? Oh, ukhona mama. Ukhona? Usekamereni. Oh, usekamereni. Ulele? Ah, ah. Oh, kalelanga. Okay. Okay mama. Okay, sisi, okay. Wazi? Hayi sisi. Oh, sisi, sisi. Lo mntana uthe mandingene wethu sisi. Uthe mandingene. Uleqwa yintoni na? Hey. Hey. Andiyazi noba mandiqale ngaphi. Ayandiyazi. Yintoni sisi ngoku? Ayithethe. Yho, andiphathele nam amanzi, andiphathele. Sisi, into endiyibonileyo, umbono, ndisuka ecaweni. Yazi nto? Sisi, umfundisi uyabengwa. Umfundisi ubengwa ngubani? NguJeya. He he. Hayi hayi sisi. Uyakulinga uzondihlekisa wena apha mna. Sisi wahleka. Uhleka njani? Uthini uhleka? Ndijonge apha ebusweni. Awu noma ndiserious le ndixela yona. Ndibabone ngaba bam osi. Sisi, let me tell you exactly what happened. Ndiyangena ecaweni. Ane? Ndithi ke ngoku sisi ndithi ndifika uJeya uguqile uphethe flowers uzinika umfundisi. Umbrasha intloko. Hey, hayi kaloku Sister B. Ulibele ngoba ndiyakwazi wena. Hey. Yazi sisi it's a pity babe kungekho mntu phayana. Ibonwe ndim ngaba bam osi. Natho ngena. Andiyazi. Gulukuqu gulukuqu. Wothuka. Wothuka. Wayowa uJay. Ndathi hayi bo kwenzeka ntoni? Bathi hayi bekhangela ifowuni iwile phantsi kwetafile. Nton nton nton. Iiflawasi. Hayi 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 hayi. Caba sisi. Sisi. Caba. Xa mna yazi mna ndiye ndiveske ndadibanisa ke ngoku u-2 and 2 ndabadibanisa because ngenye imini ndakhe ndava efowunini umfundisi uthetha noJay. Ba nton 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 nton. Aba bantu kudala beyenza le nto. Ucinga uba wena kutheni ubrother Jay ethanda endlini kamfundisi ngobusuku? Hayi wethu. Sister B, khawukuyeke yonke le nto ithetha ile mfitshi yobuxoki. Khawutsho mfazi. Khawutsho. Hayi, kwenzeka ntoni ngalaa mini yomtshato? Intoni sisi? Kwenzeke ntoni ngalaa mini yomtshato? Khawukuyeke ikajene ikamfundisi ngoku. Hey. Come sisi. Hey, come sisi. Ndiza kuWhatsAppela. Ndiza kuWhatsAppela. Yho. Uyaqonda? Okay sisi. Bye. Hayi sana ubaleka nesijungqo sentambo. Yakhe akafuni uyixela ulibeke ezabanye. Hayi sana. Yho. Ndixakwa. Oh, Thixo usimbulela uphi ngoku nala manzi bawo wam. Yho. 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 Thini madam? Hey, wethu. Uyamazi le sisi ngendaba. Uzoxoka apha ngomfundisi noJeya. Uthi bayabengana. Hey. Yho, hayi hayi hayi. Yho. Ingxaki lulwimi olurongo simbulele. Nantsi ingxaki yethu. And usezawurolwa apha. Uyawurolwa apha kule lali. Uyawurolwa ngabantu abethwe. Ndiyabona uba ngathi ndambrasha. Thetha naye. Yho, hayi sana. Awunguwayichopha ichaze sana. Sitya sabafazi. Xelela mna ngaye. Ingxaki ke yintoni? Ndithe nxa ndimbuza ngale yakhe yomtshato, phosololo ngoku. Ayikhalanga ifowuni yakhe. Ndiyambona uyayicinezela. Hey. Uzandiwhatsappela. Ndifuna ayithethe face to face mos ngale nto yakhe. Mene gqithi. Hehe. Kanti wafaka efriji ba? Hayi sana. Yhu loo nto mabili amanzi mntanam. Yhu ubona pha amanzi athengiweyo mani mna. Yhu. Hayi sana B. Ngingaxakwa. Hey, Kobando, Masudi Lafo, Fuyolo, Daddy we love you. Bible, Fede Milanga, Sfelanga with Astro, Fute Kaku, so easy, Campsis. Afune Danis Mixer Nomjito accomplices. Afune Papa Mapapa ze helicopters. Waputa Luta Nanis Yabuya like Hamasis, Kamasis, Suputa Luta Ngabuya Pagamis. Will you be my one and only sisu yangisanganisa uNkulunkulu wahlanganisa ngawanakile amahita bazosela ngama-chainsaw bezama ukuhlukanisa phofu sasela baba since nix zithumela bomalume usizo bamisisi na hopeful abazali bagrand khule ngamuva ufule ilove ngawuyamkhulu mama yeah.